Nuestro proyecto de hoy, un lindo tornado o cortavientos. Materiales listos. Comenzamos haciendo cadenetas hasta el largo, deseado en mi caso, 90 cms. En la segunda vuelta, realizamos en cada cadeneta 2 puntos altos. Así hasta completar todas las cadenetas. Aquí ya tengo lista todas las cadenetas, con 2 puntos altos. En la tercera vuelta, cambio de color y realizamos 2 puntos altos en cada espacio de la vuelta anterior. Aquí tenemos listas las 3 vueltas, con el primer cambio de color. La cuarta vuelta volvemos a cambiar de color, en este caso, yo usaré negro y tejemos un punto alto en cada orificio de la vuelta anterior.
Continuamos hasta terminar la cuarta vuelta, con el color negro. Así se ve con 4 vueltas terminadas. Ahora haremos un pompón para colocar al final de nuestro tornado. Pompón listo. Resultado final nuestro, tornado a crochet. No olvides suscribirte para más contenido, comenta, darle like o compartir. Gracias.